Lulisandla zakho Sulisinyembesi Sithembele kuwe moya Mandimbusa nongena namhlanje ngegama lenkosi enguYesu waseNazaretha. I am the chosen one, Apostle Luthando Matodlana. Kulonda nje ukuyo ndakubulela ndikwamkela namhlanje. Make sure ke uyasharisha le video kulamuntu oqomba une problem, sharisha kula group oqonda intoba ye motivation. Wonke umuntu nje kwindawo zonke. Make sure uyanfollowisha ku page zonke napha ku YouTube sibe kunye ufumane motivation every day apha ku Facebook, YouTube, kuzo zonke nje i-social media. Ndithule ke nathi namhlanje uzothetha kuye nawe ndikhuthaze nje kulonda ukuyo nzothi be positive. Uyazi into kuba once uqalise ucinga positive, into positive ziyeza. Uba ngabe uvuka kusasa uthi uyofuna umsebenzi ofaka iCV ube nento ethi ayiwana nzoqeshwa na sozofumana umsebenzi. Uba ngabe umzekelo uyokwenza iloan uthi ayiwana nzoqualify na sozifumana iloan. Uba ngabe uhambe uye esikoleni uyo applyela for isikolo uthi ayiwanda nzothathwa na i-points zami ze right na awusoze uthathwe. Once uqalise uba negative utsala izinto ezinegative uve abanye abantu besithi mina soloko ndinelishwa athi omnye soloko mina izinto andithathwa okanye izinto azimfuni okanye umzekelo uthi uzongena kwi relationship uthi xa udibana nalo muntu uthile mhlawumbe umuntu ongumama okanye umuntu oyindoda uthi ayiwanda nizolasta na vele nje kuzikhona izinto ezinegative ezokwenza uba lo relationship iphele. Make sure utshintshe ingqondo ocinga ngayo ube positive. Once uqalisa uba positive ingqondo yakho mindset yakho xa ipositive itsala izinto positive. Umzekelo uba ngaba ngokuhlala emkhukhwini uhlala umzekelo emkhukhwini umzekelo kwi-squatter camp uthi ndizibona ndise Love Heights ndizibona se-Summerstrand vele nje ingqondo yakho izotsala i-ideas ezi-positive ezokwenza ngomso nangomso uhlale e-Summerstrand. Once uqalisa uthi ndizibona i-dream car yam ndidrive ujikeleza then uzodrive ujikeleza because yonke into izinto ezinhle zitsalwa yindlela ocinga ngayo. Ngifuna ukuphindela izinto ezinhle zitsalwa yindlela ocinga ngayo. I-energy yomzimba wakho okanye i-passion isebenza ngendlela ocinga ngayo. Uba is either u-negative or u-positive but i-passion yakho izohamba ngendlela wena ocinga ngayo. Now tshintsha ke indlela ocinga ngayo ube positive because ngomso uzothi uthakathiwe akho kuthakatha kokugqirha lithakatha wena uzothi ngomso ufunwa ngabantu abantu bayakufuna ingxaki yakho wena always abantu abacingela into abakufuni. That's why unelishwa longafunwa ngabantu always wena xa ngabe uhleli phakathi kwabantu angathi abantu bahleba ngawo. That's why abantu bekuhleba nje because ingqondo yakho always xa phakathi kwabantu ucinga negative ngabantu. Lento uyicingayo ka lendlela wena ocinga ngayo ozicingela ngayo ile uzoyifumana. Le ndlela ocinga ngayo ilento yiyo iChibhabhi incwadi eProverbs ithi indlela ocinga ngayo ilento yiyo. I love you so much in Jesus mighty name of Nazareth. I am the chosen one. Now kukhona iCD yam esando releasewa last year, iCD ene title ethi uqango luvuliwe, i-motivational CD abantu base-PE ndabule nge-support kubantu bonke basebhayi abathenge basupport aba-odayo nabathenge leside motivation ine tracks ezi7 ezi-powerful ngendlela emangalisayo. Next week xa singena songena kuzo zonke one by one next week oba zithini but i-title yakhona ithi uqango luvuliwe. Make sure ke uyathatha i-details u-ode nawe eyakwi-city uyimamele ekhaya umamelise laa mntu lona ohlenje nje inhliziyo yakhe ibuhlungu. You are blessed in Jesus name of Nazareth. Sancokola again ngomso a note with Apostle Luthando Matodlana. I love you so much. Sandla zakho Sulisinyembesi Sithembele kuwe moya oyingcwele Sulisinyembesi